Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, мышқәак рышьҭахь имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада иалхрақәа. Аџьабаа збахьоу, ҳмилаҭ реиқәырхаразын ашьа казҭәаз, аҳәынҭқарра аԥҵаразы, ахьыԥшымразы, ахақәиҭразы зџьабаа дуӡӡоу аиҳабыратә иабиԥарақәа, еиҵагылоу аҿар, аԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш маншәалахарц азыҳәан, сгәы иаанагоит, хымԥада амҩа рыҭатәуп ҳәа аҿар. Абжьы раҳҭап иҳаҵагылаз, аҵара зҵаз, адырра змоу, зыԥсадгьыл азы згәы былуа абиԥара. Убарҭ ирхаҭарнакцәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынбеи Арда Енвер-иԥа Ашәбеи. Владислав Арӡынба аибашьра ашьҭахь зегь раасҭа ауадаҩрақәа аныҟаз ивагылаз ргәы ирҭынчуан. Ичҳатәуп 15-20 шықәса, уи нахыс иахьа аҵара зҳарҵо аҿар ирызҳаны ианҳаҵагылалак, ҳазҵаарақәа зегьы ӡбахоит. Урҭ дунеи ахаангьы ҳҳәынҭқарра, ҳхьыԥшымра, ҳхақәиҭра аӡәгьы ирҭаӡом ҳәа дақәгәыӷуан. Сгәы иаанагоит уи аамҭа ааит ҳәа. Абжьы рыҭатәуп аҿар, абиԥара ҿа иҳаҵагылаз. Урҭ, хымԥада, ҳҳәынҭқарреи ҳхьыԥшымреи ҳхақәиҭреи еиқәырханы, ҳмилаҭ аҿиара амҩа ианыргалоит.